Паян Чӑваш Ен Министрсен Кабинечӗ Раҫҫей патшалӑх страховани компанипе ӗҫлеме килӗшсе татӑлчӗ. Документа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьевпа страхлакан компанин тӗп директорӗ Данил Хачатуров алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Раҫҫей патшалӑх страховани компанине хула ҫыннисем те, ялта пурӑнакансем те шанаҫҫӗ. Ҫакӑ питӗ пӗлтерӗшлӗ, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Данил Хачатуров пӗлтернӗ тӑрӑх, Росгосстрахӑн Чӑваш Енри филиалӗ Раҫҫейри чи лайӑх пилӗк уйрӑм шутне кӗнӗ. 1000 ытла ҫын тӑрӑшать унта. Компани пуҫлӑхӗ Росгосстрах чрезвычай лару-тӑру сиксе тухсан мӗнпур ыйтӑва кӗске хушӑра татса пама хатӗррине палӑртрӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнчи лару-тӑрӑва тишкернӗ май ҫынсемпе ытларах хутшӑнмаллине, страхлакан пӗлтерӗшне уҫса памаллине палӑртрӗҫ.